اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьадис китапдан, Риядус Салигьинден 21-нчи гьадис. وعن عبد الله بن كعب بن مالك وكان قائد كعب رضي الله عنه من بنيه حين عمي. Абдуллагь хабарлай, Каъбны уланы. Бу Абдуллагь Каъбны алып айланагъан уланы болгъан. Атасы сокъур болгъан заманда алып айланагъан уланы Абдуллагь болгъан. قال, айта: سمعت كعب بن مالك رضي الله عنه. Оьзюню атасы Каъбны эшитдим деп айта Абдуллагь. يحدث بحديثه, бир хабарлайгъан гьадиси бар эди, хабары. حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бир керен оьзю في غزوة تبوك, Пайхаммар алайгьиссалам къазаватгъа барагъан заманда бу Каъб бин Малик къазаватгъа бармай къалгъан болгъан. Шу оьзюню хабарын хабарлай уланына. قال, айта Каъб: لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бир заманда да, бир давдан да артгъа къалмагъан эдим деген. إلا في غزوة تبوك. Табук деген къазаватгъа бармай къалгъан эдим деген. غير أني قد تخلفت في غزوة بدر. Тек мен Бадру къазаватда да къалгъан эдим деген. ولم يعاتب أحد تخلف عنه. О Бадру къазаватдан къалгъан адамгъа, чыкъмай къалгъангъа, бармай къалгъан адамгъа гьеч биревге де айып этмеген эди. إنما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون. Онда Аллагьны элчиси де, бусурманлар да يريدون عير قريش. Къурайшны бир караванны алдына чыгъабыз деп чыкъгъан эди. حتى جمع الله تعالى بينهم وبين عدوهم على غير ميعاد. Шо къазаватда душманлар булан жыйылгъан, оланы встречагъа ёлугъабыз деп онгарылмагъан, гьазирлиги болмагъан шо давда. ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Мен Пайхаммар булан бир дагъы ерде болгъан эдим. ليلة العقبة гечеде, гьажда болагъан ер бар, Акъаба гечелер деп. حين تواثقنا على الإسلام. Шонда сёз берген эдик дей, бусурман болгъан заманда. Жаныбыз, къаныбыз, бар затыбыз, малыбыз Аллагь учун рази болажакъбыз бермеге тарыкъ болса деп. وما أحب أن لي بها مشهد بدر. Шо гюн Пайхаммаргъа сёз берген гюнюбюз, шону мен бир затгъа да алышдырмас эдим дей. Бадру къазават деген къазаватгъа да. وإن كانت بدر, нечакъы Бадру къазават, أذكر في الناس منها, адамлар кёп эсгере дей шо Бадру къазаватны хабарын, шо Акъабаны гечесинден эсе. Гьали гелди бу оьзюню хабарына. وكان من خبري, мени болгъан затым, хабарым, حين تخلفت, шо къазават, Табук къазаватдан артда къалгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къошулмай, أني لم أكن قط أقوى, шо гюнден алда мен дагъы бир заманда да шолай гючлю гюнюм болмагъан. ولا أيسر مني, менден енгил адам да ёкъ эдир дей. حين تخلفت عنه في تلك الغزوة, шо къазават Пайхаммар булан бармай къалгъан гезик дей. والله, Аллагь гьакъ учун, ما جمعت قبلها راحلتين, ондан алдын эки тюем де болмай эди бир заманда да. حتى جمعتهما في تلك الغزوة, шо къазаватгъа эки тюени онгаргъан эдим дей. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم, бир заманда да Аллагьны элчиси къазават барма сюе буса, إلا ورى بغيرها, оьзю барма сюеген якъны айтмай, бир башгъа якъны англата эди, бир башгъа якъгъа барма сюегенде йимик. О якъгъа бара буса, бу якъгъа юрюй, бир гесек артда бурулуп бу якъгъа юрюй. Яни болгъан безопасность, сакълыгъын гёрмек учун, оьзюню гелегенин билмесин учун о якъдагъылар. حتى كانت تلك الغزوة, Табук къазават болгъан заманда, فغزاها رسول الله في حر شديد, бек исси гюн чыкъды шо къазаватгъа. واستقبل سفرا بعيدا ومفازا, бек узакъ сапар эди. Ёлда узакъ, километрлер йыракъ болгъан. ومفازا, пустыня, къургъакъ ер болгъан, бек къыйын къазават болгъан. واستقبل عددا كثيرا, кёп халкъгъа къаршы да чыкъгъан, капирлеге. فجلى للمسلمين, о саялы бусурманлагъа ачыкъ кюйде айтгъан къайда барагъанын, не ёлдан, не ерге барагъанын, адамлар полный подготовкасын, онгарылмакълыгъын, гьазирлигин гёрсюн деп. ليتأهبوا أهبة غزوهم, къазаватгъа полный онгарылсын. فأخبرهم, олагъа билдирген, بوجههم الذي يريد, оьзлер барма сюеген якъны. والمسلمون مع رسول الله كثير. Бусурманлар Аллагьны элчиси булан да кёп. ولا يجمعهم كتاب حافظ. Даже буланы жыйып язагъан кюйде бир китап, санаву ёкъ китап бусурманланы. Ай, нече адам бар, кимлер бар. يريد بذلك ديوان. Журнал ёкъ язылагъан. Санавун оьлченеген, ким гелген, ким гелмеген. قال كعب, о заман Каъб айта: فقل رجل يريد أن يتغيب, ким буса да шо бармай къалма сюеген адам шо давгъа, إلا ظن, эсине геле эди, أن ذلك سيخفى به. Я, онда язагъан адам да ёкъ, журналда юрюлмей. Мен бармай къалсам да, яшыртгъын къалажакъман, билмей къалажакъ деп эсине геле эди дей. ما لم ينزل فيه وحي من الله. Аллагьдан вагьйу тюшюп алмагъан сонг, билер оьзлени бармагъанын деп эсине гелмей эди. وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الغزوة. Шо къазаватгъа Пайхаммар алайгьиссалам чыгъа къазават этме. حين طابت الثمار. Арив емишлер оьсюп турагъан вакътиси, желеклери бар, не билейим, нече тюрлю емишлер арив. والظلال, Мадинада арив салкъынлыкълар бар. فأنا إليها أسعر дей. Ва мени де тамагъым чыкъгъан вакъти эди, арив ашамагъа, арив ял болмагъа, шолай вакътиси эди. فتجهز الرسول صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси де, бусурманлар да онгарылды. Шону булан бирче, وطفقت أغدو لكي أتجهز معه. Мен де башладым дей айланмагъа, шолар булан бирче барайым деп. فأرجع ولم أقض شيئا. Я бар, онгарылайым деп урунаман дей, я бир зат этмеген кюйде къайтарып, къайтып къала эдим дей. وأقول في نفسي, оьз нафсиме айта эдим: أنا قادر على ذلك إن أردت. Я мен сюйсем чи барып боламан шо къазаватгъа дей туруп сёйлей эдим оьзюме дей. فلم يزل يتمادى بي. Я шо зат мени яным къаркъарамдан таймады, созула туруп, حتى استمر بالناس الجد, уже инсанлар тербенип, уже решаться этип гетме дегенлер гетди дей. فأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси де ва бусурманлар да тербенди. ولم أقض من جهازي شيئا, а мен буса онгарылгъан затларымдан бир затны да гьазир этип тербенмедим. ثم غدوت, сонг فرجعت ولم أقض, сонг къайтарып, я тербене алайым экен, бара алайым экен деп тербендим. فرجعت, къайтарып шо бармагъан кюйде ериме гелдим дей. Шолай зат таймады мени къаркъарамдан, حتى أسرعوا, олар алгъасап, وتفارط الغزو, къазават гетди дей. فهممت أن أرتحل فأدركهم. Къаст этдим дей, гьали сама тербенейим деп, бола чы бир гезив гете къалса, артындан чабып гьайванны етишдирейим деп айланагъан йимик. Я, гьали сама барайым гьали деп ойлашдым дей, къаст этдим дей. فيا ليتني فعلت, я, гьали этип къойгъан буса эдим шо вакътиде шо затны дей. ثم لم يقدر ذلك لي. Аллагьны янында къадары болмагъандыр магъа шонда дей. Магъа болмады, барылмады дей. فطفقت إذا خرجت في الناس بعد خروج صلى الله عليه وسلم يحزنني. Сонг айландым дей инсанланы арасында. Пайхаммар алайгьиссалам гетген сонг, мени пашман эте эди дей. أنني, мен, أني, мен, لا أرى لي أسوة. Магъа ошагъан адамны гёрмей эдим дей Мадинада дей. إلا رجلا مغموسا عليه في النفاق. Яда бир лицемер адам бар къалгъан, шу бар чы, гьа, шу лицемер деп айтгъан, аты чыкъгъан адам бар. Шулай адамлар бар эди Мадинада айланагъан, бармай къалгъан. أو رجلا, яда ممن عذر الله تعالى من الضعفاء. Яда зайып адамлар, авруйгъан, осал адамлар да къалгъан эди. А мен къоччакъ къабан йимик бу, бек юрегиме тийген къалгъан эди. ولم يذكرني رسول الله, Аллагьны элчиси де Каъбны ахтармай, муну гьакъында сорамай давда. حتى بلغ, Табук деген ерге етишген заманда, فقال, айтгъан, وهو جالس في القوم بتبوك, Табукда олтуруп турагъан ерде: «Я, Маликни уланы Каъб не этди шо?» — деп сорагъан. Шунча халкъ бар буса да, шону билген ёкъ экен. Аллагь билдирген, гьасили билдиргендир. فقال رجل من بني سلمة, о ерде бир Бани Саламат деген тайпадан бир гиши айтгъан: «يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, حبسه برده, бурда, ону эки де арив салкъынлыкълары, ай, упуракълары дейми, сакълады ону уьюнде», — деген. Бурда деп айтгъан заманда, ай, шарбары да, гёйлеги де ону сакълады дей. Арив гийинген болгъан, арив шарбары, арив гёйлеги. والنضر في عطفيه, дагъы да оьз-оьзюне бираз абуру, оьзюню оьктемлик гелди, шу зат къоймады шону гелмеге деген. Бираз арив сёйлемеген ону гьакъында. فقال له معاذ بن جبل, айтгъан о заман башгъа асгьаб, айтгъан, رضي الله عنه, ону айтгъан гишиге: «بئس ما قلت, не яман затны айтдынг сен», — деген. «والله يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, Аллагь гьакъ учун, ما علمنا عليه إلا خيرا, шо Каъбны гьакъындан бир заманда да биз яхшы затны тюгюл эсе билмегенбиз», — деген. Яхшы адам шо деген. Шо айтагъан кюйде оьктемлиги де, дюньяны эки опурагъы да шону давдан токътатмас деген. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёйлемей къойду дей. فبينما هو على ذلك, шолай турагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалам сёйлемей, رأى رجلا مبيضا, къараса, бир акъ опуракъ булан гелеген бир гишини гёре, يزول به السراب, нечик болады, арекден бир, гьал, чайник къайнай буса, сув гьаваны бир тамаша гёрсете чи. Не деп айта огъар орусча? Гьа? Гёлет бир зат йимик гьасили. Бир гёрюне, то гёрюнмейген йимик бир зат арекден гёрюне. Бир къаралкъы йимик бар, сув гёресиз гьали, сувдан чыгъагъан зат, шолай бир зат, шолай гёрюнген арекден. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къарап о затгъа да, арекден бирев гелегени билинген. «كن أبا خيثمة, Аба Хайсамат болгъур», — деген. Шо гелеген Аба Хайсамат болгъур, болсун деген. فإذا هو, къараса, Абу Хайсама ал-Ансари. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан кюйде гелгенни Абу Хайсамат деген асгьаба. Каъб тюгюл. وهو الذي تصدق بصاع التمر حين لمزه المنافقون. Бу садагъа этген адам болгъан хурма булан, бир мунафикълер мысгъыллагъан заманда. Айрыча ону хабары. قال كعب, Каъб айта: «فلما بلغني, магъа етишген заманда, Аллагьны элчиси Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, قد توجه قافلا من تبوك, Табукдан къайтып геле тура, Аллагьны элчиси гьали къазаватдан геле тура деп хабар гелгенде, حضرني بثي, магъа уллу къайгъы геле къалды», — дей. Аллагьны элчисине не деп айтарман гьали мен деп. Пашманлыкъ гелди. فطفقت, башладым, أتذكر الكذب, я, бир ялгъан айтып къояйым экен Аллагьны элчисине, бир ялгъан айтып къояйым экен деп, بما أخرج من سخطه غدا, шо бир ялгъан айтсам, ачувундан Пайхаммар алайгьиссаламны къутуларман, магъа ачуву чыкъмай къалар деп. وأستعين على ذلك, огъар да ахтара къарайым гьали, بكل ذي رأي من أهلي, уьюмдегилеге, гьар кимге сора къарайым, не ялгъан айтып къутгъарылайым Аллагьны элчисинден деп. فلما قيل, магъа айтылгъан заманда, إن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси, قد أظل قادما, муна гелди, гелип ерлешди Мадинагъа. زاح عني الباطل, мени юрегимден тайды дей шо ялгъан. Ялгъан айтаман деген зат юрегимден тайды. حتى عرفت, мен билдим, أني لم أنج منه بشيء أبدا, бир заманда да мен ондан олай ялгъан айтып къутулмасман деп. فأجمعت صدقه, мен шогъар жыйылып герти затны болгъан кюйде айтарман. Айтды чы оьзю башында. Арив салкъынлыкълар, емишлер де мени тамагъым чыгъардырып, шо барайым, бармайым дей туруп, шо мени къалдырды деген. وأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم قادما, Пайхаммар алайгьиссалам шулай эртен болду гелип. وكان إذا قدم من سفر, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сапардан гелген заманда, къайдан гелсе де, بدأ بالمسجد, бир башлап масжитге гире болгъан. О саялы сюннет, сапардан гелген адам масжитге гирмек. فركع فيه ركعتين, масжитине гирип эки ракаат намаз да къылып, ثم, сонг, جلس, олтурду, للناس, адамлагъа сёйлемеге, хабарламагъа, гьар затны, масъаланы чечмеге. Шунда шу дарсны къоябыз, иншааллагь, гелеген дарс бираз узакъ болажакъ. Продолжать этежекбиз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.